Ar pal a zo kaout tropelajoù a vent denel, an arre. Ni 'moa partiet war 30 bur hag 40 garv. Pezh 'soñje demp e oa e oa ar ment la ma c'hallemp c'hoazh bezañ tost eus ar saout. Ha goude ar pal zo meus ra bevañ neuze, neuze ret eo produiñ trawalc'h evit gwerzhañ trawalc'h hag gallout tennañ pemp gopr eus ar menaj-se. Ni zo e Kereven amañ, e ar parroz Plounevez-Moedeg, tal-kichen Benac'h, e Bro-Dreger. War ar menaj Kanugent Dewezarat, gant hirie 15 buoc'h-laezh hag 20 garv laezh ivez. Hag setu amañ 'vez produet formaj garv, amann, dienn, formaj gwenn. Setu setu ni pemp o labourat amañ. J'ai écouté répondeur hier. Ah, ça faisait longtemps. Il y avait des messages depuis le 10 octobre. Je peux les reprendre dans l'ordre vite fait, on fait le point. Sogébul, le 17, le camion pour dire que c'était bon. Très bien, ils arrivent. Ok. Il a dit quand Non. Liammet eo omp fet en em bodañ aze deus al lec'h. Neuze Anaïs ha Goulven a oa zo breur ha c'hoar. Setu ar gerent a oa o terc'hel ar menaj hag marvet an tad. Et après, c'est ce que Liammet da se, n'on bet c'hoant goude gwelet penaos oa tu adkemer ar menaj. Gant ar mennozh bodañ tud evit adkemer ar menaj da meur a hini. Nous zo kontant dont de ba, d'en em testiñ amañ, de, de gwelet penaos eo labourat asambles, hep kat pouez ar fed d'en em staliañ diouzhtu quoi. Ar pezh zo bet gwelet eo ma reont ket se, lakaat ur peul E-kreiz, ouais. e-kreiz evit derc'hel koad pe n'eus ket ezhomm kaout un dra digor. Seizh ugent. Hag aze. Hag tamm-ha-tamm on eus kroget da brientiñ ar fed d'en em staliañ hag pad ar bloavezh diwezhañ omp bet o vevañ holl asambles amañ war an ti-feurm. Hag ma mamm oa oa tapet gant raktresoù allier hag c'hoant ganti bah, cheñch buhez benn ar fin. E miz Gouere 2016 on en em lâret bon bah ok, on vont d'en em staliañ asambles amañ. An doare nemetañ de vezañ holl war ar memes linenn war ar perc'henniezh oa ben, on oa ket c'hoant-ni amprestiñ 400 000 euros evit prenañ an ti-feurm en-dro. Du coup, bah, oa klask lakaat keodedourien en-dro dimp de, de kemer perzh, de lakaat un tamm arc'hant barzh, barzh un SCI, zo bet choazet d'ober un SCI, hag d'an SCI da adprenañ an douaroù hag, hag, hag ar batimañchoù ha ni de feurmiñ se, de feurmiñ tout se d'an SCI. Ja. Ja. Bah ouais. Ja, ja. Bah ouais, non, hein. Ah, ja, Marge Ja, okay. Ja. Ja. La gouskaket Oh, ok, passe, passe pas pour Niger quoi. Ouais, manzo extra ur fritez. Pejori. E bezañ kalz a dud o tont da brenañ amañ ici? Oh, tamm ha tamm muioc'h mui. Ja. poent eo ket ket graet kalz a vruderezh. Non. Et dud a oar evit poent. Ja. Kalz vo panello goude. Ja, ja. Ja. Tapout an dud a zo war an hent. Da goñv. Ba ya. Ja. Mais an dud. Ret eo gouzout ivez ma mab amañ e vlamm e mesk ar pemp peizant hag a zo staliet amañ. Goulennet e oa ganin ma 'z e oa penn-kentañ ar bloavezh 2017. Hag e vefen kontant da zigourne evit sevel an SCI ha merañ anezhi ivez war-lerc'h. Ar wech kentañ oa e Breizh, a-benn ar fin eo marteze un tamm bihan e Bro-C'hall, e vefe galvet an dud da brenañ lodennoù evit un SCI hag a oa vont da brenañ ur menaj. Ken ker-se p'eo a ret dastum 420 000 euros. En ur werzhañ lodennoù 500 euros. Ha gant se zo bet zo bet lieskementet an emvodoù publik, ba mediaoù zo bet implijet hag ez zo bet klasket mont ar buanañ posupl ober trouz en-dro da se. Benn ar fin dindan c'hwec'h miz omp deuet a-benn ya de pakout bah ouais de vodañ 300 de bodañ 300 a dud dindan un anv un anv quoi. Se oa le sistem vel meump gwraet en ACI pe vel vez gwraet gant tud all, se oa le GFA evit staliañ tud yaouank gant ha chom liammet gante. Bon ben se zo un doare gavti da dizammañ ar re yaouank deus verc'h vez warne gant gant an amprestoù ha tout se. Hag labourat en un doare ben, kalz plaenoc'h quoi, benn fin bezañ war o jeu quoi. Amañ zo un dra zo moaien ur forzh pegement, pas même 60 plakennad pe pe 80 et bah voilà, vez gwerzhet forzh penaos. Un dra vank atav war ar marc'had, zo an dra nem enfin, an dra kentañ même ket ken. Du coup, bon, mais koust a ra ker deoc'h. A-benn ar fin, aze koust a ra ker hag vez tapet ur bern amzer evit en ober. Etre daou hanter al lez hag an devezh deus tremenet anezhi, ça va. Bah voilà, zo bien tremen ar wechoù hag ar wechoù. Anta Goulven, Troadec, penaos emañ kont ganit? Matre, matre Thomas, ha ganit? Derc'hel da vont. Aze omp barzh Benac'h Dare, war marc'had Benac'h, marc'had Meurzh. Penaos pra zo newe, peseurt newentioù zo ba, ba marc'had Benac'h? Eh ben, n'eus ket kalz traoù nevez, ben ar fin vez kendalc'het ganti padet ar marc'had aze kroget kreiz miz Est hag aze on mailh fin miz Here hag, hag e kendalc'h an traoù. Aze zo nebeut tud nevez, mais ben ar fin n'eus ket kement, n'eus ket met diris aze gant ur salon de thé itinérant. Dont a ray gwech ha gwech all. Zenier. Ça sera tout? Ça va? Dont a ran er marc'had bep pemzete à peu près da gad traoù traoù fresk ha traoù vat. Se zo marc'had nevez evit ar evit an dud a zo labourat war ar maez eo mat-tre da gwerzhañ direktamant d'an dud ivez. N'eo ket ken ker an traoù benn ar fin. 10,10 s'il te plaît. Gant tud yaouank se zo mat-tre eviton hag ar spered ar spered nevez ivez evit evit labour àr an douar pas lakaat saotradur ken war an douar kwa. Eviton-me eo un dra pouezus-tre. Se ra bremañ bloaz zo boen ezel eus kuzul-merañ liamm an douar. Ar gevredigezh-se a zo bet savet gant tud hag a oa trubuilhet o welet pegen buan e vije tapet douaroù deus evit ober traoù all evit labour-douar. Hag gwell a ren ivez ar menajoù o kreskiñ nebeutoc'h-nebeutañ a venajerien. Evite e oa a-bouez miret tud war ar maez, sikour tud gant raktresoù marteze bihanoc'h. Hag evidon-me eo marc'had an diskoulm evit al labour-douar n'eo ket nemet amañ e Bro-Dreger pe e Breizh met e lec'h all ivez. Klask tapout fin un tammig espern an dud hag a zo tro-war-dro, lakaat o arc'hant benn ar fin e-barzh ekonomiezh ar vro ivez. Hag amañ eo ar menaj gall a rae bezañ trawal, met a-bouez ivez ouzhpenn-se kaout al liamm etre ar beizanted hag ar re a vo goude bezañ fin o prenañ o vroduioù dezhe ivez. Meump ket c'hoant ni bevañ pezh zo bet bevet gant hon zud dija hag meump ket c'hoant ni ba amprestiñ ur bern, bezañ rediet da broduiñ ur bern, bezañ ordin o labourat, ober an holl dibenn-sunioù peogwir 'benn ar fin ba bez zo loened hag e ret ober war o dro. Ar fed bezañ meur a hini war ar raktres a dalveze ivez ba voilà gellet tapout vakañsoù aezetoc'h, gellet Gellet kad ur vuhez en tu all deus al labour. A-benn ar fin, an SCI, ar fed bezañ bet krouet an SCI hag ar fed bezañ bet en em staliet a-stroll zo traoù a zo liammet an eil gant egile keñver penaos penaos on oa c'hoant bevañ al labour quoi. Penaos on oa penaos n'on oa ket c'hoant 'benn ar fin bezañ paket berr deus un tu gant an arc'hant, deus an tu all gant gant al labour. Diaes eo ordin ar bloavezhioù kentañ pa 'n em staliez zo goût a reomp hag normal eo 'benn ar fin zo ivez un doare un doare ba ret eo ober ganti. Ret eo mont war-raok evit gellet d'ur mare bennak bezañ tranquille ha bezañ gant gant ur sistem hag a zo aes da implijout. Mais, mais ouais, marteze ar spi 'vije se, 'vije benn, benn, benn daoulav e font tranquilloc'h marteze hag e vo hag e vo hag e vefomp eürus 'bar buhez-se.